ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Focus Abroad รายการที่ให้ข้อมูลในทุกแง่มุมเกี่ยวกับเรื่องของการไปศึกษาต่อในต่างประเทศหรือเรื่องการไปเรียนเมืองนอกค่ะและต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะเรายังอยู่ในช่วงของเล่าเรื่องเรียนนอกบอกเรื่องทุนค่ะแล้ววันนี้เรายังคงคุยกันต่อในเรื่องของการเรียนในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะแขกรับเชิญ2ท่านเป็นท่านเดิมค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อเลยค่ะ Okay, so the popular program for Thai students, we just talked last week about the hospitality program. So, do you need any specific background of the student who want to go to study in the hospitality programs? This is a private education, so there are many private hotel management schools, such as those represented here by Kun Louise. Okay. And it depends from school to school, so it's not one precise background that you have to have, but you must know what the requirements of the school are. Okay. ก็ต้องถามคุณหลุยค่ะว่าเป็นผู้สัมผัสเด็กจริงๆส่วนใหญ่ต้องมีแบ็กกราวด์อะไรไหมคะแล้วเวลาเด็กไปเรียนเข้าไปเรียนทั้งตรีกับโทแต่ก็จะเคยได้ยินมาคนที่ไปเรียนพวกดิปโลมาเซอร์ติฟิเคตอะไรปี2ปีสั้นๆเนี่ยก็มีมันลิงก์กันยังไงคะมันมีความต่อเนื่องกันยังไงก็คือขออธิบายแบบนี้ค่ะนักเรียนไทยไปเรียนที่สวิสเนี่ยมีทั้งในระดับปริญญาตรีและปริญญาโทอันนี้เราพูดถึงเฉพาะในส่วนของบริหารธุรกิจโรงแรมและท่องเที่ยวนะคะอย่างในระดับปริญญาตรีเนี่ยแต่ละหลักสูตรเนี่ยอาจจะใช้เวลา3ปีถึง4ปีแล้วแต่สถาบันนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าคนสวิสใจกว้างเวลาที่เขาสอนสมมติเทอมแรกเนี่ยเขาจะเรียกระดับนั้นว่า Certificate ปีที่1ปีที่คุณเรียนไป6เดือนคุณฝึกงานไป6เดือนรวมกันเป็น1ปีถ้าเกิดคุณเปลี่ยนใจไม่อยากเรียนแล้วหรือว่ามีเหตุจำเป็นที่ต้องออกจากหลักสูตรคุณได้ประกาศนียบัตรในระดับ Certificate ฐานเงินเดือนคุณก็จะอยู่ในระดับ Certificate ไม่ได้เสียเวลาฟรีใช่พอปีที่2คุณพร้อมแล้วคุณกลับมาเรียนคุณก็จะอยู่ในระดับ Diploma เทอมที่3คุณก็จะไปเรียนเป็น Higher Diploma และเทอมสุดท้ายก็จะเป็น Bachelor Degree ซึ่งแต่ละเทอมที่เด็กนักเรียนเรียนเนี่ยก็จะได้ประกาศนียบัตรในระดับนั้นอันนี้มันเหมาะกับเด็กยุโรปไงคะเพราะเวลาที่เขาอายุ18แล้วเนี่ยเขาต้องดูแลตัวเองบางคนต้องออกไปทำงาน3ปีเก็บตังค์มาแล้วก็มาเรียนต่อเสร็จแล้วก็เอาเซอร์ติฟิเคตตัวนั้นไปเป็นฐานเงินเดือนที่ปัจจุบันที่เขาทำอยู่อันนี้คือระบบของการเรียนในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งนักเรียนไทยที่จะไปเข้าในระดับ undergraduate หรือตั้งแต่ระดับปริญญาตรีนะคะตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานจบม.6 มาก็สามารถเข้าเรียนได้เลยสิ่งเดียวที่ทางแต่ละสถาบันดูก็จะเป็นเรื่องของภาษาอังกฤษว่าคุณอยู่ในระดับที่สามารถเข้าไปเรียนแล้วไม่เป็นอุปสรรคต่อการเรียนไหมแต่ในส่วนของปริญญาโทบางสถาบันที่เป็นเอกชนนะคะสามารถรับนักเรียนที่จบปริญญาตรีจากเมืองไทยหรือที่ไหนก็แล้วแต่ที่ตรงสายเข้าเรียนปริญญาโทได้เลยแต่สำหรับคนที่เรียนมาไม่ตรงสายแต่อยากจะมาเรียนบริหารธุรกิจท่องเที่ยวและโรงแรมในระดับมากกว่าปริญญาตรีหรือเรียกว่าปริญญาโทเขาอาจจะมีทางเลือกคือเข้าเป็น post graduate post graduate ก็คืออนุปริญญาโทเป็นการปูพื้นเขาก่อนที่เขาจะเข้าเรียนสู่ระดับปริญญาโทส่วนใหญ่เราก็จะพูดกันถึงที่หลักสูตรแต่ละเลเวลเนี่ยครึ่งปีหรือครึ่งปีถึง1ปีค่ะโดยปกติก็จะเป็นครึ่งปีในเรื่องของการเรียนในห้องเรียนและอีกครึ่งปีหลังในเรื่องของการฝึกงานซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาการเพราะฉะนั้นถ้าเด็กไทยเวลาเราบอกว่าไปเรียนการโรงแรมเนี่ยค่ะ hospitality เนี่ยส่วนใหญ่ไปเรียนกับเอกชนใช่ค่ะแล้วถ้าไปเรียนของรัฐบาล so most of the students who go to Switzerland to do the hospitality program they are likely to go to the private institution, right? Yeah. What about public university? What they do? I mean, they do the degree program in which area? Well, the Swiss public universities are very well known. They have fields of excellence in several areas, like engineering, for example, or business administration, finance, design, architecture, chemistry, pharmaceutical. All the life sciences are very, very strong in Switzerland. And of course also tourism MBA? And MBAs, yes, business education, MBAs offered by several universities, but also by specialized MBA schools. Right. So what about the trend of education in Switzerland? Yeah, education worldwide, and especially in Europe, becomes more and more competitive. It becomes more and more internationalized. I must say that we, in Switzerland, we have a good situation because it has been years, decades, that we have had many, many students from abroad, also professors from abroad. And the trend in the recent years, since about 15 years, 20 years, is that more and more universities offer programs which are completely in English. So the student coming to Switzerland for these precise programs does not have to know
the local language, but English is sufficient for studying these programs at the universities. But they're going to be mixed with the local student as well. Of course, for yes, each because program. also the local students attend such English-speaking programs. This also already starts at the high school in Switzerland, where students attend courses in English, which are taught only in English. And yes, the locals, they are participating, so there is no ghetto, there is no separation between foreign and Anyway, local they have the students. same student resident. Exactly. They have life in the same cafeteria, right? Yes, yes. Right. Very much. So the Thai students who went to Switzerland in the past, are they more on the scholarship Thai student? Are Yes, they more there are. and on the research program, or they go for as a private student and do business and engineering? I mean, because in some country, I mean, with the high rank university, it's likely to be more scholarship student, and they tend to do more research program. Exactly. Both are true. We have the students who go by their own privately. They study in Switzerland. But we have also a scholarship on offer. And Thai students, for example, for this coming academic year, 5 Thai students will study in Switzerland with a government scholarship, Right. which we have been in contact with them through our embassy. Right. And these government scholarships, they vary from year to year because Thailand is in a pool together with other Southeast Asian Right. countries. Okay. So it's not every year 5, maybe can So be the a little number bit of more, a little scholarship bit less. can be vary. But these are government scholarships. Uh-huh. Then there are many universities, foundations, and so on, which Where can they get offer information scholarship. about The scholarship best for information international is also the website of the Swiss universities, www.swissuniversity.ch, or the website of our embassy, especially for the government scholarships. Right. Okay. But the scholarship from the university, they have to go to look for the information Exactly. from Look each for the university. information. That is true for any serious student who wants to come to Switzerland. He really has to look for the information, and especially in the internet, which is a very good source. Right. Okay. So what about the cost of education in Switzerland? Yeah. I mean, just to get some picture. There are two things which are important if we are talking about cost. The one is that tuition fees in Okay. public Swiss universities are low. How low? They vary from 1,000 to 2,500 Swiss francs per year. Swiss franc, which is Swiss francs. This is- equivalent to 33 about บาทค่ะ Yeah, about 36,000 to 90,000 baht per year. per year. That's the tuition fees. Okay. Which, in comparison, for example, with the UK or the US, it's quite reasonable tuition fee. There is one university, the only Italian-speaking university, which has a little bit higher tuition fees. This is 290,000 baht, 300,000 baht per year. But this is one university only. Okay. Then the other cost that students from abroad must consider when they come to Living Switzerland cost. is the living cost. And this is a little bit higher. There, Switzerland is a little bit less competitive due to our strong currency. Yeah. And high living cost, which we have, of course. This we calculate among 18,000 to 28,000 Swiss francs. 18,000 This is in to- baht Yeah. between 600,000 and 1 million. A little Right. bit over 1 million. That's the living cost. that you have- Accommodation, food, Food. transportation, and Exactly. Clothing and leisure. And there it very much depends where you live, where you study. Big city Zurich and cost more. Geneva are the big cities. They cost more. They have a higher living cost than the smaller cities like Bern, Basel, Fribourg, Lucerne, Lausanne, Neuchâtel. These are areas which have a little bit lower living costs. this is for the public university. What about private, on the private side? ค่ะในส่วนของวิทยาลัยเอกชนนะคะ ค่ะ วิธีการเก็บค่าเล่าเรียนค่าครองชีพเนี่ยจะแตกต่างกับของรัฐบาลนิดนึงของรัฐบาลอย่างที่ทราบกันว่าค่าเล่าเรียนถูกมาก ใช่ แต่ว่าค่าครองชีพก็จะเยอะสูงพอสมควรนะคะในส่วนของเอกชนเนี่ยวิธีการเก็บส่วนใหญ่เขาจะเก็บเป็นเขาเรียกว่า all inclusive ค่ะ นะคะในแต่ละเทอมในแต่ละสถาบันเนี่ยจะอยู่ในราวๆ 30,000 ถึง 40,000 สวิสฟรัง
ต่อ ค่ะ เทอมหนึ่งประมาณ 6 เดือน ค่ะ นั่นหมายถึงว่ารวมค่าที่พักค่าเหล่าเรียนค่าอาหารค่าประกันสุขภาพนักเรียนต่างชาติ อ๋อเพราะมันเป็นหลักสูตรด้านนี้อยู่แล้ว และนักเรียนส่วนใหญ่จะอยู่บนแคมปัสไงคะ อ่า จะอยู่ในสถาบันนั้นๆ ดังนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ เก็บทั้งก้อนเดียวไปเลย ก็บทั้งก้อนแล้วจริงๆแล้วพูดถึงว่ามันจะถูกกว่าด้วย เนื่องจากว่าอย่างเช่นเอาง่ายๆเลย การที่นักเรียนอยู่หอพักเนี่ยอาหารเป็นส่วนหนึ่งที่เขาบังคับ ค่ะ เขาทำอาหารมาทีเดียว ต้นทุนเขาก็ต่ำดังนั้นเนี่ยถ้าตีแยกออกมาแล้วเนี่ยค่าครองชีพในส่วนของเอกชนจะถูกกว่า และเอกชนส่วนใหญ่จะอยู่เมืองใหญ่หน่อยหรือเปล่า ใช่ ห ค่ะ มายถึงค่าครองชีพจริงๆแล้วก็อาจจะแพงถ้าอยู่เอง ใช่ ไหมคะ ถ้าอยู่เองแพงมากค่ะ เพราะว่าเคยมาคิดเฉลี่ยดูแล้วโอ้โหแพงมาก อ่า ๆนะคะ ก็ประมาณล้านหนึ่ง โดย ได้ไหมคะเฉลี่ยประมาณ โดยเฉลี่ยประมาณ ล้านหนึ่ง 1 ล้านบาทต่อ ต่อ หนึ่งเทอม 6 แต่ว่า เดือน ในระบบการเรียนของทางด้านบริหารธุรกิจโรงแรมและท่องเที่ยวเนี่ยข้อดีของมันก็คือ ค่ะ นักเรียนเรียนหนึ่งเทอมหรือ 6 เดือน ค่ะ ก็จะมีสิทธิ์ฝึกงานได้ 6 เดือน อ่า ในช่วงฝึกงานเนี่ยนัก ฝึก เรียน งาน ไม่ต้ ได้ องเสี เงิ ย นห ค่า รือ ใช้จ่าย อินเทอร์นชิพ ใช่เขาเรียก อินเทอร์นชิพจะได้รับมีรายได้ ใช่ค่ะ อ่า โดยกฎหมายของสวิสแล้วค่อนข้างปกป้องนักเรียนนะคะ ค่ะ เขาก็กำหนดว่าเด็กนักเรียนที่ไปฝึกงานช่วงนี้จะต้องมีรายได้อย่างน้อยนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 2,150 สวิสฟรังทั้งนี้ต่อเดือนค่ะ อ๋อ ทั้งนี้ อ่าฮะ ขึ้นอยู่กับเขตเมืองที่เขาไปแล้วก็ลักษณะงานที่เขาทำ อ่า นะคะ นี่อันนี้เป็นการทำงาน full time หรือเปล่าคะ full time ค่ะ อ่า ซึ่งมันเป็น เป็น ส่ ส่ ว วน น ห หนึ่ นึ่ง ง ของการเรียน เพราะว่า อ่า เวลาที่คุณเรียนรู้ทฤษฎีแล้วเนี่ย ค่ะ ในด้านของงานเซอร์วิสคุณต้องลงไปคลุกคลีคุณต้องลงไปท อ่า ำคุณถึงจะรู้จักเนเจอร์ของงานทั้งหมด ในระดับ certificate ที่เราคุยกันตอนแรกก็เหมือนกับเรียน 6 เดือนก่อน แล้วไป 6 เดือนทำงาน 6 เดือนใช่ แล้วก็ผ่านการทำงานผลการทำงานผ่าน ค่ะ ก็เรียนจบ ใช่ certificate แล้วป่ะ ใช่ คะ ใช่ค่ะ โอเค ก็คงต้องพักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ Okay, we first talk with the working condition of the student for the hospitality program. What about a student who go to public university and do other program, not Yeah. the hospitality Yes. program? Do they eligible to? Do they allow to work? Yeah, first of over all, there? I must say that, of course, for Swiss students, it's also a question of their finances, because studying is quite expensive everywhere. So the Swiss student, traditionally, they work part-time. They work on weekends, they work in the evening, in many fields, in companies, in the tourism industry as well, restaurants, or already in parts where they can more apply what they have learned at the university, what they are learning. So foreign students can do that too, but they have to study at least 6 months before they are enabled to start working. And they Right. need a working permit. They have to from- apply they after have to 6 apply months for of a working study. permit. But it's normally it's delivered with without much problems. Then when they have this permit, they are permitted to work 15 hours per week. 15 hours per week, which is already a handsome little income. And during the vacations, during vacation time, they are allowed to work full time, provided they have their working permit. And it's not limit to any certain job, right? It No, can it's be- not at all. It can be if they accept you as a nurse in a hospital, you can work as a nurse in a hospital, Right, or in a restaurant, or in a company. Okay. Call Okay. centers are, for example, also quite important work. Okay. So what about student life? I mean, I think this is a big concern of Thai student as well, because Thai culture, Yeah. yeah, with the typical Yeah. Thai student, I think it's going to be very different for them when they want to go overseas anywhere in the world. So student life in Switzerland, can you please explain a little bit? Well, normally the Swiss, they regard their student years as the most happy and the most fun they had in their life. So it's a really very interesting way of life. Can be a lot of fun. For Thai students, I think it's important to know that the Swiss, they are quite direct people. They are polite as well, I think, as in Thailand. But they like, frankness, directness. So you have to forget a little about the Green Jai culture. Yeah? You just put wrong. This is important in Switzerland. And of course, they are very
interactive, so it's a very international environment when you study in Switzerland. The students normally, they always speak English, so there is no problem in communication. The cities in Switzerland, they offer a lot of restaurants, bars, and it's very traditional for students to go out in the evening. We have a lot of sports facilities, so that's very good. What is also important to know is that normally Swiss students, they don't live on campuses. When I speak of the public universities, universities don't have living dormitory and so on in their campuses. So many students, they have to find their accommodations by themselves. Either they live with the parents, but that's rather the exception even among the Swiss students. So they rent flats, studios, and many students, they rent flats together. So for example, my daughter, she will start in Zurich. She rents a flat with 2 other girls together. And sometimes, in some cases, even girls and boys, they rent a flat together. So there is no such inhibition in Switzerland. And this is also part of the culture. What about international student, Thai student? I mean, the university, they have a department who help them with this, Absolutely, right? yes. Because, I mean, Thai students, they have to fly from Thailand to Switzerland. I mean, they need some place to stay. If you want to acclimate, exactly. So each university, they have a department or, The universities, they all have the Department for International Students, for foreign students. Okay. There is a person who gives them advice if they have a problem, be it with their living conditions or with the authorities, if we speak about the permit and so on. So they get all the necessary information in these departments for international students of the universities. What about in the class? I mean, okay, that's the way of life for students. What about in the class? I mean, you have been living here for 3 years, so you probably can notice the difference, right? So in the class, I mean, what's the difference in terms of the... Yes, also these Thai students must know that you must be very direct, you must be questioning, you must participate in the discussion. Don't sit in the corner and just listen and write down, but you really have to participate, you have to produce yourself, you have to be visible. This is important. That's the word, you have to be visible. มีอะไรเสริมไหมคะในฐานะที่ต้องมีเด็กคุยด้วยอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่อง การใช้ชีวิตของนักเรียนไทยในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะก็ในห้องเรียนก็เหมือนกันก็คือเราจะต้องตั้งใจเรียนแต่ในส่วนของยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่เขาชอบให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันซึ่งถือว่าเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันระหว่างเด็กเอเชียเด็กท้องถิ่นเด็กต่างชาติอื่นๆนะคะอันนี้ก็เป็นข้อดีซึ่งตรงนี้เด็กไทยปรับตัวยากไหมคะสมัยนี้เด็กไทยปรับตัวได้มากขึ้นค่ะมีการแสดงออกมากขึ้นแต่ว่าในทางในเชิงของคนไทยเราก็คือยังสุภาพเรียบร้อยเหมือนเดิมแต่ว่ากล้ามากขึ้นก็มากกว่าสมัยก่อนๆนะที่ว่าอันนี้คือการใช้ชีวิตในห้องเรียนส่วนการใช้ชีวิตนอกห้องเรียนก็ส่วนใหญ่ทุกสถาบันนะคะเขาจะมีห้องยิมให้เด็กออกกำลังกายเพราะว่าอย่างเวลาหน้าหนาวเนี่ยออกไปข้างนอกไม่ไหวก็ออกกำลังกายในห้องยิมบางคนก็ถือโอกาสว่าอยู่หน้าหนาวอยู่ที่เมืองหนาวก็ไปเล่นสกีสวยงามนะคะในขณะเดียวกันถ้าเป็นหน้าร้อนเขาก็ออกไปท่องเที่ยวข้างนอกซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศสวิสเยอะมากและสวยงามมากต้องชมค่ะเรื่องระบบการคมนาคมภายในประเทศสวิสสะดวกมากค่ะคุณเด็กไม่ต้องซื้อรถอยู่ได้ไม่ต้องซื้อรถอยู่ได้สามารถที่จะวางแผนล่วงหน้าถ้าคุณวางแผนล่วงหน้านะคะแล้วก็จองตั๋วรถไฟล่วงหน้าคุณจะได้ราคาถูกมากแต่ถ้าไปซื้อหน้างานเลยอันนี้จะแพงดังนั้นเนี่ยเด็กทุกคนจะรู้ว่าช่วงนี้มีปิดเทอมนะ2 อาทิตย์นะจะเที่ยวในสวิสก็ได้หรือคุณจะไปในประเทศข้างๆก็ได้ไปเที่ยวอิตาลีไปช้อปปิ้งในฝรั่งเศสเหล่านี้เนี่ยค่ะมันเป็นกิจกรรมที่เด็กๆเขาใช้ชีวิตช่วงปิดเทอมเนาะใช่ค่ะso what about visa Yeah, the visa, of course. Students need to enter the country under student visa, right? Yes. Yeah. Okay. All Thai citizens are required to have a visa when they enter Switzerland. Yeah. Switzerland is a part of the Schengen states. So the Schengen community, we all have the same rules for the visas. And these rules you can look up in our embassy website. There you find under visa, if you click on visa, you find all the necessary information. But in general, I can tell you that it is important to plan well in advance. Don't decide in the last minute, 2 weeks before the academic year starts in Switzerland. How early in advance?
It's good to plan 1 year in advance. Right. Try to have the okay of the university. This is very important that you are accepted by the university as a student, and then you can start the procedures for the visa application. Okay. You must know that the time of February to June is very, very busy here. So try to February have to June. February to June. Okay. It's important to have an appointment with our call center, which you will find the number in our website. Because otherwise, if you don't get the appointment with the call center, you risk that you might be late, and the processor of a student visa takes normally up to 2 months. Right. Because it has to be Okay. consulted with the authorities in Switzerland. So it's not something that we can just deliver like that. So is there a certain time that student can submit visa application before the start date of the academic year? Or they can, I mean, let's say, for example, they No. got the offer, can they submit student visa application If 6 they are, months in advance? Yes, if they are absolutely, if they are ready with all the documentation which is required, they can apply at any time of the year. Right, Yeah. right, okay. Okay, so for those who are interested to go, look at the program, look at the place they are interested to go. How should they start? Where is the best place? What is the best way to start, to get information, to get help with the application, that kind of thing? Where can they get more information? Yeah, so the best, there are 2 ways that I would recommend really. One is the internet with www.swissuniversity.ch or the embassy website, and you find email address, and you can contact us at the embassy anytime. Right. To So get you more have information. someone Exactly. to we help have the someone. student with the information? Yes. What about application? Do they help student with the application? The universities do, yes, but you have to contact the universities directly. Right, so at the embassy there's nobody help them to submit application? No, we give out information? We give out information. Right. We are the partner for the scholarships. If somebody is interested in having the research fellow, postgrad scholarship, Right. They can come to us, and of course the visa. This is Right. also where we come in. Right, okay. So that's for the public university. Exactly. แล้วในส่วนของเอกชนล่ะฮะ ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ต้องการความช่วยเหลือ จะติดต่อได้ยังไง ก็ คะ คล้ายๆกับของคุณลูคัสนะคะว่า ค่ะ อันที่หนึ่งเลยเข้าไปเซิร์ชในเน็ตก็จะได้ข้อมูลว่า เปิด แต่ละ ได้ โรงเรียนที่เราสนใจเนี่ยมีใครเป็นตัวแทนนะคะในส่วนของหลุยเองเนี่ยเป็นตัวแทนของวิทยาลัยชื่อ IMI University Center ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองลูเซิร์นอยู่ทางตอนกลางค่อนไปทางเหนือของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ค่ะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดสนใจตัวนี้เราสามารถให้ข้อมูลได้ทุกอย่าง ค่ะ นะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องใบสมัครอะไรได้ ใช่ ส่งใบสมัครให้ ช่ ได้ ค่ะก็จะ ค่ะ ไกด์ทุกอย่างว่าควรเตรียมตัวอย่างไรในการขอวีซ่าเตรียมตัวการเดินทางอย่างไร ค่ะอือฮึแล้วให้เบอร์ติดต่อหรือสถานที่ติดต่อไว้ดีไหมคะ ได้ค่ะ ก็ถ้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อได้ที่บริษัท Further Education นะคะ หมายเลขโทรศัพท์ 026618862 ค่ะ หรือเว็บไซต์www.furthereducation.co.th ค่ะ ค่ะ ก็ให้สถานที่ติดต่อแล้ว ใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ทั้งในส่วนของรัฐบาลกับส่วนของโรงเรียนที่คุณหลุยเป็นตัวแทนอยู่นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหลุยนะคะ แล้วก็คุณกัสเซอร์มากค่ะที่มาเป็นเกียรติให้กับทางรายการค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการติชมรายการส่งคำแนะนำให้กับทางรายการสามารถติดต่อมาได้ที่บริษัทโปรอินเตอร์เอ็ดศูนย์แนะแนวศึกษาต่อต่างประเทศค่ะเบอร์โทรศัพท์ 02-658-0730 หรือส่งอีเมลมาที่ info@prointernet.com ค่ะอีก 2 ช่องทางที่สามารถใช้ติดต่ออัปเดตข่าวคราวเรื่องการศึกษาต่อต่างประเทศได้นะคะไปที่ facebook.com/prointernet หรือ Twitter @prointernet ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะติดตามชมรายการ Focus Abroad ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้เราทั้ง3คนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ